colo vina, o yau o Tevita Utunivesi. Au a gole mai Niusiladi meu mai vakatorocaketaka kina noqu bula. Oti vica na yabaki noqu cakacaka tiko ena kabani taravale, au sa nanuma meu vaqara e dua na bisinisi meu cicivaka ga vata kei au. Au tekivu vakasaqaqara, au kalougata niu mai sotava na bisinisi ni Chris Clean na yabaki sa oti. Na bisinisi oqo e vakavotukanataka na noqu gagadre. E vuqa na ka vinaka e kauta mai na bisinisi oqo. E levu noqu gauna galala, lailai noqu aua ni cakacaka, e levu na ilavo au rawata, au cakacaka ena galala. E vukea na tuvaki ni noqu bula kei na yagoqu, tekivu totolo gauna ga oti kina nomu vuli. Na vu ni noqu digitaki Chris Clean, e tekivu totolo, e vakarautaki na vuli. Na kena vakarautaki na pepa kei na itukutuku vakailavo e qarava kece na kena tabana levu. E solia vei au na galala meu qarava vinaka kina na noqu itavi ena vanua ni cakacaka. Noqu gauna galala au dau vakaukaua yago baleta niu qito rakavi tiko i Niusiladi. Gauna oqo au qito tiko na timi ni Greaton Marist, e dua vei ira na timi vinaka sara ena Bay of Plenty. E rawarawa vei au baleta niu rawa ni cakava na ka au dau taleitaka vaka na qito rakavi. E rawa tale ga kina niu qarava na noqu bisinisi. Au kurabuitaka ni rawarawa sara, Chris Clean e qarava kece na itavi vakapepa kei na ilavo, e sega ni dua na ka au leqataka. Au vakavinavinaka na vuli eratou vakarautaka, e rawarawa sara vei au na noqu qarava noqu cakacaka. Sa tubu cake na 50 na pasede na noqu bisinisi, io au na gadreva meu na toso cake tale ena loma ni vica na yabaki mai qo. Noqu ituvatuva meu na qarava tale eso na kena vuli, meu rawa ni dua vei ira na kena dau na tabana ni window cleaning. So noqu itokani vata kei ratou noqu matavuvale, ratou cakava tale tiko ga na bisinisi oqo, ratou sa qarava sara tiko ga vakavinaka. Au taleitaka, au marautaka vakalevu na noqu bisinisi, sa mai vakavotukana sara kina na noqu tataba.